Cześć, z tej strony Dawid. W dniu dzisiejszym przedstawię Wam kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt informacji, stron, wskaźników ze świata kryptowalut czy z sieci Bitcoin, które ja na co dzień obserwuję i które dają mi szersze spojrzenie na cały rynek krypto. Dzięki nim również mniej więcej wiem, na którym etapie cyklu się znajdujemy, czy jest to Bessa, Hossa, akumulacja, reakumulacja. Posiadając wiedzę, która jest zawarta na tych stronach, uważam, że moje ruchy na rynku kryptowalut są o wiele bardziej świadome, a co za tym idzie, również czuję się bardziej komfortowo i bezpiecznie. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany poznaniem tych kilkudziesięciu wskaźników, zostawiaj łapkę w górę, subskrypcję i zaczynamy. Pierwszą stroną, którą na co dzień sprawdzam, jest mempool.space. Dzisiaj mamy 28 listopada. I w momencie nagrywania filmu jest blok Bitcoina 818 884. Tutaj znajdziesz informacje o kolejce transakcji, które czekają na potwierdzenie, o opłatach transakcyjnych i ogólnie co się dzieje na sieci Bitcoin. Następną sprawą, którą sprawdzam, jest trend w wyszukiwarce Google'a. Jeżeli chodzi o frazę cryptocurrency, widzimy, że aktualnie fraza cryptocurrency jest to jedynie 11%. Widzimy także, że w Hossie 2021 było to 45%, a w Hossie między 2017 a 2018 rokiem było to 100% w tej skali. Następną frazą, którą sprawdzam, jest Bitcoin i tutaj aktualnie mamy 40%. W Hossie 2011 ten wskaźnik wskazywał około 90%, natomiast w Hossie pomiędzy 2017 a 2018 rokiem było to 100%, co pokazuje nam, że trend na wpisywanie samej frazy Bitcoin również spada, tak jak w przypadku frazy cryptocurrency. Następnym wskaźnikiem jest częstotliwość wyszukiwania frazy Ethereum i tutaj widzimy, że z cyklu na cykl jest ona coraz bardziej popularna. Aktualnie jest to 27%, co również wskazuje, że nie ma zbyt dużego zainteresowania w porównaniu do Hossy z 2021 roku. Jeżeli chodzi o 2017 rok, Ethereum nie było jeszcze tak popularne i aktualnie mniej więcej znajdujemy się na tych samych poziomach, co w szczycie Hossy 2017. Kolejnym wskaźnikiem jest wskaźnik chciwości i strachu, Fear and Greed Index. Aktualnie mamy chciwość na poziomie około 70%. Jak widzimy w momentach spadku Bitcoina, ten strach był coraz większy, wyniki były poniżej 20 punktów, natomiast euforia pojawia się przy wzrostach, widzimy ten zielony kolor, która sięga powyżej 80 punktów. I aktualnie znajdujemy się na około 70, czyli chciwość jest wysoka. Pamiętajcie, nie musi to oznaczać, że to jest koniec hossy. Może to oznaczać, że na rynku są pozytywne emocje, co mi daje informację, że w przypadku lokalnych jakichś spadków, odreagowania nie będę zdziwiony, gdyż poziom chciwości jest na dosyć wysokim poziomie. I nawet naturalnym jest, aby on trochę spadł przed kolejnymi wzrostami Bitcoina, jeżeli oczywiście takie w ogóle nadejdą. Kolejnym wskaźnikiem jest liczba adresów, które posiadają powyżej 1 bitcoina i tutaj jak widzimy ta liczba rośnie. Jeżeli sobie przybliżymy, mamy ponad 1 000 000 adresów. Jeżeli chodzi o adresy posiadające powyżej 10 bitcoinów, w tym momencie widzimy, że nastąpiła lekka sprzedaż, natomiast cały czas jest ponad 155 000 adresów, które posiadają powyżej 10 bitcoinów. Jeżeli chodzi o adresy, które mają powyżej 100 bitcoinów, jest to wartość około niecałych 16 000 i jak widzimy ta wartość mniej więcej pozostaje na tym samym poziomie od Hossy 2021 roku i największe adresy, które mają powyżej 1000 bitcoinów, tak zwane grube ryby, widzimy, że w Hossie 2021 one się wyprzedały i w tym momencie ich wartość oscyluje około 2000 adresów, które posiadają ponad 1000 bitcoinów na jednym tylko adresie. Pamiętajcie, że część wielorybów może na przykład taki portfel dzielić, przez co pojawia się więcej tutaj takich adresów, albo w tym miejscu trochę mniejszych, które mają powyżej 10 bitcoinów, a tutaj liczba tych adresów spada. Może to dawać taki wniosek, natomiast pamiętajcie, że również może to oznaczać, że wieloryby totalnie wyprzedają się ze swoich bitcoinów, a przynajmniej
te niecałe, tu jest 2,5 tysiąca, aktualnie mamy około 2000 adresów, czyli około 500 wielorybów. Nie wiemy, czy te adresy sprzedały wszystko do dolara i opuściły rynek, czy podzieliły może swoje portfolio na kilka mniejszych adresów. Tego już niestety nie sprawdzimy. Następną stroną jest informacja, ile adresów trzyma jakąkolwiek ilość bitcoinów od roku, to znaczy masz ileś bitcoinów i nie ruszasz ich od roku. I adresy, które mają powyżej 0,01 bitcoina, jest ich aż 13 milionów, adresy powyżej 0,1 bitcoina jest aż 4,5 miliona i adresy powyżej 1 bitcoina jest to 1 milion adresów na ten moment w 2023 roku. I jak widzimy, ta liczba cały czas sukcesywnie rośnie, co oznacza, że ludzie chętnie trzymają bitcoina i raczej nie chcą go sprzedawać, a wręcz go dokupują. Kolejnym wskaźnikiem jest ilość aktywnych adresów na sieci Bitcoin. Jest to średnia z 7 dni. Jak widzimy, na szczytach hossy tych adresów było ponad 1 milion. Tutaj jest 1 145 000 ponad i aktualnie jesteśmy po dołkach, zmierzamy ku górze i na dzień dzisiejszy znów jest ponad 1 milion aktywnych adresów. Kolejną stroną jest wykres, który pokazuje, jak duży procent adresów trzyma Bitcoina od ponad roku i nic z nim nie robi i aktualnie jesteśmy na historycznych poziomach, ponieważ ponad 70%, prawie 71% adresów trzyma Bitcoina i nie sprzedała go minimum przez rok albo i więcej. Jeżeli chodzi o 5 lat, jest to 31,5% adresów, które trzymają swojego Bitcoina. Jeżeli chodzi o adresy, które nic nie zrobiły ze swoim Bitcoinem przez plus 10 lat, jest to już tylko niecałe 16%, co uważam i tak za bardzo dużą liczbę. Następną stroną jest informacja o tym, ile bitcoinów znajduje się na wszystkich giełdach i aktualnie widzimy, że mamy trend spadkowy, co oznacza, że około 2 miliony bitcoinów z 19,5 miliona dostępnych ogólnie w obiegu jest na rynku. Widzimy, że w ostatnich dniach mieliśmy przypływ bitcoinów na giełdy, potem odpływ, teraz znów jest przypływ. Jeżeli bitcoiny wpływają na giełdy, może to oznaczać, że ktoś wysyła z portfela swoje bitcoiny na giełdę, aby je sprzedać. Widzimy, że ostatnio cena nieco urosła, ta czarna linia, co może oznaczać, że część ludzi przesyłała bitcoiny na giełdy w celu ich sprzedaży. Kolejnym wskaźnikiem jest kapitalizacja Tethera i dlaczego ją sprawdzam? Ponieważ im więcej Tetherów na rynku, tym jest większa płynność i zazwyczaj historycznie im więcej Tetherów było na rynku, tym więcej ludzi mogło za nie kupić Bitcoina, dlatego też dla siebie to monitoruję i zawsze zestawiam to z Bitcoinem i jak widzimy w 2017 roku był wzrost kapitalizacji Tethera, potem spadek, w 2021 również był wzrost kapitalizacji Tethera, który pompował cenę Bitcoina. Następnie po upadku FTX-a kapitalizacja Tethera zmalała i od 2023 roku widzimy, że ponownie market cap USDT rośnie, co również przekłada się na wzrost ceny Bitcoina. Nie tylko, ale jest to pewnie jedna z przyczyn wzrostów. Kolejnym wskaźnikiem jest to średnia cena transakcji i jak widzimy w 2021 roku były one bardzo wysokie, około $60 za transakcję. Aktualnie, jeżeli sobie oddalimy, średnia transakcja kosztuje niecałe $7, co i tak jest wysokie, co oznacza, że bardzo dużo transakcji, jak wskazywałem na pierwszej stronie, ponad 195 000 czeka na zatwierdzenie i jeżeli nie jesteś cierpliwy, nie chcesz, aby Twoja transakcja czekała w kolejce, możesz zapłacić napiwek górnikowi, aby Twoją transakcję dodał do łańcucha bloków jako pierwszą, natomiast musisz wtedy więcej zapłacić i stąd mamy wzrost opłat transakcyjnych, które zazwyczaj w hossach, a zwłaszcza na ich szczytach są bardzo wysokie. Widzimy na przełomie 2017 i 2018 roku również były wysokie, tak samo jak w 2021.
dlatego moim zdaniem warto monitorować wysokość opłat transakcyjnych na sieci Bitcoin, ponieważ to Bitcoin jest głównym aktywem na rynku kryptowalut i to on, jeżeli rośnie, ciągnie za sobą cały rynek, a jeżeli spada, to również spadki na innych altcoinach są i to zazwyczaj o wiele większe niż na samym Bitcoinie. Pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, ja tylko Wam przedstawiam, co zauważyłem na podstawie danych historycznych. Kolejnym wskaźnikiem jest ilość transakcji na sieci Bitcoin i jak widzimy, zainteresowanie siecią cały czas rośnie. Oczywiście w Bessach ono malało. W tym momencie jest ono na jednych z wyższych poziomów. Ustawmy sobie rok i aktualnie na sieci Bitcoin mamy niecałe 500 000 transakcji dziennie. Kolejnym wykresem jest hashrate sieci Bitcoin. Hashrate jest to jednostka, która nam pokazuje, jak duża moc obliczeniowa jest podłączona, czyli zabezpiecza sieć Bitcoin. Jeden hashrate na sekundę jest to ilość zapytań, które sprzęt, który zabezpiecza sieć Bitcoin, może zadać przez sekundę do sieci po to, aby odgadnąć hash, który zatwierdza nowy blok. Jeżeli nie wiesz, czym jest funkcja haszująca, film o tym jest na moim kanale, pozostawię u góry link, możesz sprawdzić. Natomiast jest aktualnie kolejny rekord hashrate'u i jest to już ponad 500 000 terahaszy na sekundę i jak widzimy, cały czas mamy tendencję wzrostową z małymi spadkami w czasach Bessy. Kolejnym wskaźnikiem jest przychód górników, to jest liczone w Bitcoinie i on może nie jest jakiś super dokładny, natomiast pokazuje, jak działają halvingi, że nagroda zmniejsza się o połowę i w momentach szczytów widzimy, że ten przychód był zwiększony, ponieważ sieć Bitcoina była bardzo zakorkowana, a dużo ludzi na przykład chciało wysyłać Bitcoiny z portfeli na giełdy, żeby je sprzedać i wtedy płacili górnikom napiwki za to, aby ich transakcja była przeprocesowana jako pierwsza, żeby zdążyć sprzedać Bitcoina jeszcze jak jest drogi, co jest widoczne na wykresach w postaci zwiększonego przychodu górników na szczytach hossy. Kolejnym wskaźnikiem jest Bitcoin Miner Difficulty, czyli trudność wydobycia bitcoinów. Tutaj podobnie jak hashrate cały czas rośniemy, z wyjątkiem Bessy. Kolejnym wykresem jest Powell Multiple, czyli jest to dzienna ilość bitcoinów w dolarach, które otrzymują górnicy, podzielona przez średnią z ostatnich 365 dni i ona oznacza, że jeżeli bitcoin jest droższy, dzienny przychód jest wysoki, licznik rośnie, czyli ten wskaźnik rośnie, a mianownik, czyli średnia z 365 dni jest niższa. Jeżeli dzielimy jakąś wyższą wartość przez niższą, otrzymujemy ten wskaźnik, który podczas hossy rośnie i spada po pęknięciu bańki, a nawet bardzo precyzyjnie pokazuje dołki Bessy. Kolejnym wskaźnikiem jest MVRV Z-Score, w dużym skrócie market cap, czyli aktualna cena bitcoina razy ilość bitcoinów w obiegu. Jest to czarna linia, wartość realna jest to niebieska linia, czyli ilość bitcoinów w obiegu, która jest mnożona przez cenę z momentu ruchu tego bitcoina na sieci, czyli nie razy taką cenę, jaką dzisiaj ma bitcoin, tylko taką cenę, jaką Bitcoin miał podczas ostatniego ruchu na portfel, na którym dzisiaj się znajduje. Jeżeli podzielimy wartość rynkową przez realną, otrzymujemy tą czerwoną kreskę i jest to wskaźnik MVRV. Z-Score jest to odchylenie standardowe, czyli ta pomarańczowa linia, która również bardzo dobrze wskazuje górki hossy, jak i dołki, czasy Bessy, a przynajmniej bardzo dobrze wskazywała to w poprzednich cyklach. Pamiętajcie, że nikt na przykład w 2021 roku nie wiedział, jak wysoko dojdzie ten wykres, ponieważ w 2017 roku doszedł on do wyższych poziomów, dlatego historyczne dane czyta się bardzo ładnie, natomiast w tym przypadku, jeżeli na przykład w przyszłym roku będziemy rośli, nikt nie wie, czy urośniemy do tego poziomu, czy może zatrzymamy się gdzieś niżej, ponieważ na rynku działa oczywiście psychologia i im więcej osób obserwuje dany wskaźnik, tym więcej będzie cwaniaczków, którzy stwierdzą, że dobra, w poprzedniej hossie doszliśmy do poziomu 7 na Z-Score, to w tym przypadku wyjdę sobie, jak będzie to poziom 5, żeby być przed tymi, którzy chcą sprzedać
gdy będzie 7, a być może do tych 7 nigdy nie dojdziemy. Nigdy nie wiadomo, jak zachowa się rynek, natomiast wskaźnik ten warto obserwować. Przedostatnim wskaźnikiem jest NUP, czyli niezrealizowany zysk podzielone przez niezrealizowaną stratę. Co to znaczy? Że jeżeli kupiłeś bitcoina za 15 tysięcy, a dzisiaj jest po 35, to ty masz niezrealizowany zysk. Niezrealizowany zysk jest dzielony przez niezrealizowaną stratę. To znaczy, że jeżeli ktoś kupił bitcoina za 68 tysięcy dolarów, a dzisiaj jest po 35, dajmy na to on ma niezrealizowaną stratę i im więcej osób ma niezrealizowaną stratę, tym mianownik, czyli ta liczba w ułamku poniżej jest większa, a jeżeli coś dzielimy przez większą liczbę, to wynik jest niższy. I ta niebieska linia pokazuje stosunek niezrealizowanego zysku do straty i jak widać historycznie również dosyć dobrze wskazywała momenty, kiedy były dołki na Bitcoinie i kiedy były górki. Również uważam, że warto obserwować ten wskaźnik. Ostatnią stroną, którą chciałbym Wam pokazać, jest CBB Info i jest to wykres, który możecie sami podług siebie spersonalizować. Zawiera on różne wskaźniki, niektóre z nich Wam pokazałem, na przykład NUPLA możemy sobie odznaczyć i wtedy ten wykres się lekko zmieni. Możemy RV Z-score odznaczyć, również tutaj się zmieni. Natomiast jeżeli zaznaczymy sobie wszystkie 9 wskaźników, otrzymamy taki oto wykres, który również historycznie bardzo trafnie wskazywał szczyty i dołki, natomiast pamiętajcie, tutaj na przykład też byliśmy bardzo nisko i tutaj byliśmy bardzo nisko, co prawda tutaj był lokalny dołek, był to dołek covidowy, natomiast był on wyższy od dołka z BES 2019 roku i pamiętajcie, że w czasie hossy ten wskaźnik również idzie do góry i następnie spada i my do końca nie wiemy podczas hossy, kiedy jest ten szczyt, czy on już jest tu, czy może tu, czy może tu, bo jak widzimy są małe odreagowania. To było 20 kilka stron, które ja sprawdzam dla siebie po to, aby wiedzieć, co dzieje się na rynku, ponieważ pamiętajcie, ludzie gadają głupoty, a liczby nie kłamią, liczby to są liczby i na ich podstawie możemy wyciągać swoje indywidualne wnioski. Każdego zachęcam do tego, aby sam śledził wykresy. Oczywiście nie są to wszystkie wskaźniki, które monitoruję dla siebie. Dajcie znać w komentarzu, czy podobał Wam się filmik, a może Wy macie jakieś inne wskaźniki, którymi chcecie się podzielić. Podrzućcie je, zostawcie również łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!